Dalam masalah boikot produk Israel, bagaimana kedutaan sales yang bekerja di perusahaan yang mendukung Israel? Lôn ka lheueh kupeugah tiep malam, nyang keujeuet meunyoe kon lôn gubernur, ya jih nyoe hana soe peuteu nyoe. Ka lheueh kupeugah bahwa nyoe hai teken-teken lom. Nyoe rencana kuék droe 12 uroe, kuteken nyoe, kuteujeuet lom. Lé, rumoh jih nyoe. Kiban cara produk Israel geukeunali? Mui ka lheueh geupahareuem. Adak jeuet di Aceh bèk sigoe pahareuem, geucabot idin bèk tamong barang nyan u Aceh. Tanyoe ureueng Aceh khususnya, tapeugah sayang keu Palestina, tapi barang Yahudi mantong tabloe. Nyan omset nyang tabloe lé tanyoe, icok péng nyan ipoh syara teuh. Meunyoe teuka hana tapakè, teuka igoe awaknyan Nabi hana tapakè, pèk sabé nyang ngampu teuka igoe. Wah, batat, kana arang ngon tapih dah. Ngampu dah, teukapleu juga. Hah? Meunyoe produk Israel nyan hareuem, meubiya ka geubri fatwa. Meunyoe tapajoh bagi, ka siat teuh. Sabab nyan ka keuputusan. Meunyoe meutuléh inan haleue ka. Ilôn nyang ka kupeugah tiep malam. Nyoe insya Allah taala buleuen 12 nyoe na rencana kujak u Jawa siat, na acara pengajian Jawa. Idéh keuneuk surat bak MUI, ka tong gantu kah. Na meunoe na surat, banyak deuh kepada gunong nyan. Beugeucabut izin, jangan lagi masuk. Nyang gura kan idanya tu mana? Tiap tengah. Nyoe teungoh panai-panai, nyoe cok, Profesor Dental. Oh, nyan na 2 buleuen kemudian, ka geutanyoe jeuet keu saleuh, upah rumoh. Murah. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Pertanyaannya, pertanyaan saya, umpamanya di Israel ada orang Muslim, tapi dia tidak senang melihat orang negaranya menyerang Palestina. Apakah orang Muslim di Israel itu boleh dikatakan Zionis? Tidak, munafik namanya. Ada orang Islam yang tidak senang orang Islam yang lain berperang melawan kafir, melawan kafir perintah Allah. Orang yang tak setuju dengan peperangan ini, maka dianggap dia itu munafik. Gura, teungku, kita peugah haba lawét nyoe, ureueng nyang rela geuh. Kami ada berat-berat that peugah droe ngon droe. Peugah mah. Tahu ya droe nyoe taduek nanggroe-nanggroe teumpat. Taduek pai nanggroe Islam, nanggroe Indonesia. Kai tanda nang teugandeng droe bape, ijeumak nang peuki. Alhamdulillah, ka beuduah. Meuhana ka payah jaga lom ah. Taci peubeuhe droe teukeujot. Bèk roh geutanyoe ureueng dukung. Man sayang ke ini itu ureueng pulang kulét. Hai, di Palestina ke hana Hamas lom nyang jitimbak ureueng tuha. Ureueng Hamas menjaga peperangan yang geupeureunoe lé Rasulullah. Orang Hamas tetap berbicara, "Selamatkan kaum perempuan, selamatkan anak-anak, selamatkan orang tua." Kita tidak diperintahkan melawan orang yang lemah, yang diperintahkan adalah melawan penjajah yang menjajah agama. Rasulullah ka lheueh geupeugah peraturan berlaku bak awaknyan. Ka.